Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka tambah lebur macam solawat. Nyamana abek ring awam mun elagu ki ko besar. Mun tak elagu ki tak ko besar. Nyamana ki ko tu sotok. Nyaman ko besar. Nyamana sotokan. Lihatlah ko besar. Mun pun orang selem-seleman beda hadrana, tak ada hadrana, elagu kita elagu ki kau bersama lo ampun. Orang komantan anyar mun pada cinta dengan kamu avoi, nyama malo. Karena sehat, beres pada lebur. Ini kayak cukan reng lebur ke Allah. Reng lebur ka reng orang nga Allah nyaman malo. Allah kau bersama lo. Salat kau bersama lo. Allahu akbar kau bersama. Babaan kena beri sekalian dukale salat mapan po ampun dah cekera aja. Banyak pak. Boleh pasang surut bu, bentuk mapan ini pun pasang surut mapan ini kan. Oh, mun nggak para aulia kuras, nyaman malu lo ke pangeran. Oh, mantar akili ya gak kau lihat tretan setuju. Sallallahu alaihi Muhammad.